Sayo tengok selagi ni supo babo mak kito Muawi. Ingat. Ko babo duk nga dio. Yo tok make nasi umoh mama yo. Make nga atah bala tu aki. Bala yo tok geh situ. Nanok atah bala tu. Krok, krek, krek. Make nga dio. Allah, baju yo tok itu, baju sakuk itu tak dok. Basoh diri. Doh bala keliling baju yo. Yo kelik semaye ayak, duit yo boh dale kocek tu. Anok nok gi sekoloh, mitok dio ni. Lo ning yo tu. Dulu gi bala dio tu, nga geh, nga dapur, nanok doh tu make sekali nga tu make. Apo mak Muawi tu. Allah, pah baju dio, yo tok rumoh, tok sakuk di kepala yo tu. Yo mandi situ, paka sehe tu. Allah, lo ni lain sikit. Ha, dek ngaji masya Allah. Ko boso kali tok aki. Ha, bi abo mak sore, abo mak kito Muawi sore tawaduk dio. Pah tu, ore betul. Betul sungguh. Gi semaye mayat sekali, gi wi minyok mutu lebih. Gata. Gi suruh apo gata? Gata. Allah, kata babo ni kito ingat betul sungguh. Tok leh. Yo minyok mutu 20 kok yo dulu. Bilo ha lebih, gata. Pah buke dekat, duk mak Mawi. Tu, nok gi di astagfirullah. Dekat nga Figi tu. Masuk dale tu. Nok gi, nok gi. Ha, nok gi. Gitu, tu sembik lah, tak leh, tak leh, tak leh, jawab. Ha, yo tak leh, bu mak tak leh. Kalu royak tahan ni minyok kereto. Yo tak make dah. Royak terseroh babo tak apo. Yo gi betul, bu mak Mawi. Tapi umur yo panje, tak dok doh. Umur yo tuo tu. Gagoh. Ha, yo tengok yo. Gagoh. Ha, nyakit kok lain tak dok. Ha, kih duk tengok dio, tahu dio salah satu daripado yo kato tawaduk. Yo tak nok suruh tu, okey. Sedih dio.